Ólafur, þjálfari, ég er svona tildurlega samfærendi sigur heimakvenna, þetta er eitthvað sem þú ertu sáttu við niðurstöðinu í þessu leik? Maður er náttúrulega alls ekki sáttu við niðurstöðinu í leiknum, en ég er sáttu við margt hjá mínu leikmönnum, þau, ég meina við skildum allt eftir á gólfinu og það fór sem fór í dag, en ég sáttu við stelpunar í dag, við vorum búin að tala um það, við ætlum alveg saman hvernig þessi leikum myndi fara, við myndum gefa allt í leikinn og mér fannst að gera það. Já, nú er náttúrulega Grindavík með Kana og mann svo sem með Emblu líka. Stendur til hjá ykkur að fá okkur Kana? Nei. Við erum með solid hope og hérna, við erum að byggja því sem við höfum og hérna, bara, við verðum bara betri með hverju leik og við ætlum bara að þetta hópin enn betur og koma sterkar í næsta leik. Ertu sáttu við gengið so far og svona hvernig og framhaldi, hvernig lístur á það? Sko, mér lístu vel á framhaldi, ég er spenntu fyrir næstu leikjum og hérna gríðilega spenntu fyrir næstu leikjum. Maður er sjálfsögðu sáttur og ósáttu við hitt og þetta í þessu en hérna, en ég er mjög sáttu við bara liðsheildina sem við höfum skapað hérna hjá ÍR og ég er mjög sáttu við hérna tíman og vinnuna sem að allir eru tilbúin að gefa í þetta og það er allir alveg 110% í þessu. Og hvað þetta er aftur en ÍR sterkur, reynda Bryndís og Grindavík, en er þetta ekki annars bara meira menna uppaldar? Jú, ég held að Bryndís hafa nú spilað hérna fyrir ÍR hérna fyrir cirka 30 árum síðan. Ok. Og hérna, en nei, þetta er kannski ekki uppaldar ÍR stelpur, en þetta er hópur hérna og þaðan og við erum að slípa þetta saman. Þannig að þú ert bara bjartur á framhaldið? Já, ég er bjartur, að sjálfsögðu. Ok, takk fyrir. Takk svo.